Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i'th di ac i ni yn cyflwyno'r amser yma i ti ac yn gofyn am dy bresenoldeb a byddu di yn unerthu ni i ddyrchafu dy enw di. Tri gyrhafell i wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni gan ni'n emyn cyntaf, rhif 241, 241, cyduned trigolion y ddeiar i gyd mewn sain o glodforedd i brynwr y byd. Mordurion ei gariad at holl ddynol ryw, troseddwyr a eilw i ddychwelyd a byw. 241, gawn ni sefyll i'w chanu. Croes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrdd gweddi nesaf, drydydd nos Ionawr mis, yn cael ei chynnal chwefror yr 20fed. A'n hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r un heistedd emyn rhif 126. Duw ymddangosodd yn y cnawd fe gafwyd brawd yn brynwr. 126.
Byddai'n darlleniad o Epistol Paul at y Philippiaid. Philippiaid y benod gyntaf a'r adnod gyntaf. Paul a Timotheus, gweision Iesu Grist at yr holl saint yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn Philippi gyda'r esgobion a'r diaconiaid, gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ni ar arglwydd Iesu Grist. Im Duw yr ydwyf yn diolch ym mhob coffa amdanoch, bob amser ym mhob deisyfiad o'r eiddof drosoch chwi oll, gan wneithir fy neisyfiad gyda llawenydd. O blegyd eich cymdeithas chwi yn yr efengil o'r dydd cyntaf hyd yr awr hon, gan fod yn hyderus yn hyn y bydd i'r hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Megis y mae'n iawn i mi syniad hyn amdanoch oll, am eich bod gennyf yn fy nghalon, yn gymaint a'ch bod chwi oll yn gystal yn fy rhwymau ac yn fy amddiffyn a chadarnhad yr efengil yn gyfranogion am i o ras. Canis Duw sydd dist i mi, mor hiraethus wyf amdanoch oll yn ymysgaroedd Iesu Grist, a hyn yr wyf yn ei weddio ar amlhau o'ch cariad chwi eto fwy mewn gwybodaeth a phob synwyr, fel y profoch y pethau sydd â gwahaniaeth rhyngddynt, fel y byddwch bir a dramgwydd hyd ddydd Crist, wedi'ch cyflawni a ffrwythau cyfiawnder, y rhai sydd trwy Iesu Grist, gogoniant a moliant i Dduw. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y cyfle yma o ddod i Gaerdyfron ac yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus o'r flaen gan ein bod yn dod trwy enw ac heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod unwaith eto yn diolch i ti am ffaith ein bod yn gallu galw ar dy enw di. Yn diolch nad wyt ti wedi dod lawr yn dy farn arnom mai dyma yw ein heiddiant. Ond i ni yn diolch i ti edrych arnom yn rhagwyddoldeb a thrigarhau wrthym a chynllunio ffordd iachawdwriaeth, ffordd a fyddai yn galluogi i bechaduriaid cael bod yn blant i'r holl alluog Dduw. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn ifydd i'r byd yma, ac iddo gael ei wrthod, iddo fynd yn ifydd i'r groes a chymeryd ein cosb arno ef ei hun. Ac felly ni yn diolch i ti am y ffordd yma, ein bod yn gallu dod ata ti. Ni yn diolch i ti o Dduw am yr addewidion sydd yn dy air di sydd yn sicr. Yr addewidion hynny sydd yn galluogi ni ddod yn hyderus o'r flaen ac yn gwybod wrth alw ar dy enw di, yr wyt ti yn gwrando, yr wyt ti yn ateb ac yr wyt ti yn trigarhau. A felly o Dduw, i ni yn galw arna ti i fod yma yn ein plith ni. Yr wyt ti wedi addo fod ymhlith dy bobl ble mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw di. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, byddi di yma yn bresennol, a byddwn ni yn ymwybodol ac yn teimlo dy bresenoldeb, a byddi di yn cynhesu'n calonau i ddyrchafu dy enw di, a byddwn ni yn dyrchafu dy enw di goriwch pob enw arall. Na fydd unrhyw beth yn tynnu'n sylw oddi ar dy wyneb di y prynhawn hwn, a byddwn ni yn ceisio dy wyneb ac yn ceisio dy foliannu di. Felly helpa ni yn hyn, maddau ni am ein methiannau, maddau ni am ein crwydradau, maddau ni ein bod yn aml yn troi i'r dde ac i'r chwith. A nertha ni nawr o Dduw i osod dy berson o flaen ein golygo ac i osod dy foliant i fel rhywbeth sydd yn holl bwysig, sydd yn bwysicach nag unrhyw beth arall. O Dduw, felly tyrd bendithiau'n hamser yma, bendithiau'r dydd yma, ni'n gweddio ar ei difendol ar hyd a lled o wlad. Ac yn gweddio Dduw, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon, a hyd yn oed yn ystod yr oedfa gyda'r hwyr, y byddi di yn hyd yn oed yn gweithio ar eneidiau ac yn ei dwy'n hwy ata ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Rhai o Dduw nad ydynt yn bwriadu gwrando ar dair di, ond y byddi di yn dod trwy nerth yr ysbryd glân ac yn cymryd gafel arnynt ac yn ei gorfodi i ddod i wrando ar dy air di. I ni yn gweddio ar ei ti arwain llwybrau pobl i'r man honno lle byddant yn cael clywed am ffordd iachawdwriaeth. Yr wyt ti wedi gwneud hyn yn y dyfodol
ac ydym yn credu hefyd yr wyt ti yn gallu ei wneud nawr yn y presennol. Felly tyrd gweithio tywys pobl ata ti, bendithion hamser yma, paratoni o Dduw ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau, byddwn ni yn byw i dy foliannu di ym mhob dim. Felly trigarhau nawr wrthym, a presenola dy hun yma yn ein plith, i ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall, rhif 665. 665 ti farnwr byw a meirw sydd ag allweddau'r bedd, terfynau eitha'r ddeiar sy'n disgwyl am dy hedd. 665 gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn heddi o Filipiaid y benod gyntaf ar 6 adnod. Filipiaid penod 1 adnod 6. Gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen, hyd ddydd Iesu Grist. Nawr, yn sicr mae bywyd yn llawn peryglon. Os petai chi'n ystyried yr holl ddigwyddiadau gall ddigwydd, mi fydde fe yn pentyrru un ar ben y llall yn fynydd o'ch blaen. Ond fel Cristion, efallai byddech chi'n meddwl am yr holl peryglon sydd yn amgylchynu'r Cristion. Fel y byd, mae y Cristion yn gwynebu amgylchiadau, dyrys, gwynebu salwch, tristwch, profedigedd, ond yn ogystal â hynny, mae'r Cristion yn gwynebu frwydr ysbrydol hefyd. Ac yr un drwg yn ceisio ei faglu ar hyd y ffordd. Ond a ydych chi erioed wedi pryderu, os ych chi yn Gristnogion yma heddi, a fyddwch chi yn dyfalbarhau hyd y diwedd? A fyddwch chi'n parhau yn y ffydd? A chi sydd heb gredu, efallai byddwch chi'n dweud, wel, mae meddwl am byw bywyd cyfan a para yn ffyddlon i'r diwedd yn rhywbeth anferthol o'ch blaen, ac yn meddwl sut y mae posib i unrhyw un i aros yn ffyddlon holl ddyddiau ei fywyd, gan feddwl bod rhaid i'r Cristion i ddyfalbarhau ac i fod yn ffyddlon trwy ei fywyd. Falle byddwch chi'n meddwl, fedrai ddim wneud hynny, ac efallai yn troi cefn ar y cyfan. Ond falle i'r rhai sydd yn Gristnogion yma ac yn pryderu o droedro ac yn meddwl, a fyddai'n para, a fyddai'n llwyddo i redeg y ras. Efallai bod hwn yn cael ei bentyrru pan i chi'n nabod pobl. Mi'n siŵr eich bod chi'n nabod llawer gormod o'r math yma o bobl. Pobl sydd wedi gwneud proffes rhyw bryd yn ystod ei bywydau. Y proffes ei bod wedi dod i gredu a'i bod ar ôl y proffes yn hyderus iawn. Chi'n gweld rhai yn dod i ryw fath o brofiad ac yn anselog tu hwnt, yn ffyddlon i bob cwrdd, fel byddwch chi'n disgwyl hynny, ond yma yna sel arbennig, mae yna hyder arbennig ar y cychwyn. Efallai byddwch chi'n gallu dadlau gyda'r rhai y gor hyder yma, rhywbeth afreal. Ac yn aml, y rhain yn gweddio yn y cwrgweddi, ac os nad yn un cwrgweddi, pob cwrgweddi, mi fydden nhw ar eu traed, tystiolaethu'n llawn hyder. Dwi wedi cael sawl profiad felly yn nabod pobl ifanc, pobl yn y coleg, dechrau profiad gwaith ac yn y blaen, ac dyna lle maen nhw'n hyderus iawn, ac yn aml ac yn gwneud i chi deimlo fel petai chi ddim wedi cychwyn y ras. Maen nhw mor hyderus, ac maen nhw'n llawn hyder yn eu tystiolaethu a brwdfrydedd a sel. Ond yna, yn raddol bach, mae yna rhywbeth yn digwydd. Efallai wrth fi yn hun o'i harddegau mewn i hugeiniau cynnar ac falle yn chwilio am partner bywyd. Efallai yn gweld mae'r rhaid i ni wneud rhyw fath o newid yn fy mywyd i. Ac falle yn gweld mae'r safonau dwi'n dal nawr ddim yn mynd i alluogi fi ffeindio rhywun. Fedrai setlo lawr ac efallai mae'r newidiadau yn dod felly. Neu efallai cyfeillgarwch ffrindiau ac yn gweld nad oes na lawer, dwi'n meddwl am pobl ifanc fan hyn, ac sawl capel sydd yng Nghymru heddi, lle does dim llawer o bobl yna. Ac faint o bobl ifanc sydd yna? Pryn dim. Ac yna falle bod y proffes yn dod, ac falle mewn rhyw wersyll efallai, dyna yn aml iawn sydd yn digwydd, mynd i rhyw wersyll a rhyw brofiad, ac yna yn dychwelyd i'w capel y Rhath. Neb yna, dim pobl ifanc yna, dim cyfeillgarwch, ac yna ffrindiau'r ysgol yn mynd i bob math o lefydd, ac yna mae'r temptasiynau'n dod ar ei traws, a gydag amser mae'r proffes yn diflannu. Efallai yn digwydd i bobl sydd chydig bach yn hŷn mewn bywyd, am y prysurdeb bywyd, am y balchder yn dod i fewn, ac yr oedd yr broffes yn ymddangos yn un ddigon dilys ar y cychwyn, yn llawn hyder ac yn ansetlo lawr ac yn gweld, wel, os ydw i eisiau llwyddo, os ydw i eisiau cael car newydd sbon, nid un ail law, os dwi eisiau cael ei newydd sbon,
Os dwi eisiau mynd i'r siop a gallu prynu rhywbeth newydd bob tro, yna mae rhaid i fi ddyrchafu fyny'r ysgol. Ac felly i wneud hynny, mae'n golygu bod rhaid i beidio dod i gymaint o gwrdd yn yr wythnos, achos newch chi ddim llwyddo rhyw lawer os ych chi'n ffyddlon i'r cwrgweddi a'r pobl ifanc a'r astudiaethau ac yn y blaen. Ac felly chi'n gweld, wel, mae'r gost yn ormod, mae rhaid i fi llwyddo, ac felly mae temptasiynau ennill lot o arian yn dod i fewn ac yn rhoi rheini o'r neilltu y cwrddau ac yn meddwl, reit, na'i rhoi fy amser i fy ngyrfa. Ac yna beth sy'n digwydd, mae ambell i cwrgweddi'n diflannu, mae ambell i sil yn diflannu, ac yn raddol bach, pobl oedd yna'n ffyddlon iawn yna dros gyfnod i chi meddwl ble maen nhw, dydyn ni ddim wedi gweld nhw ers amser, a chyn bo hir dydyn nhw nunlle. Faint o bobl i chi nabod felly? Dwi'n nabod llawer gormod. I ddweud y gwir, petai chi yn dod â phob un nôl, byddai'n ffitio yn y categori yna o bobl, mi fyddech chi siŵr o fod o'r pobl i ni gyd yn y nabod, falle dim yn llenwi'r capel, wel, falle llenwi'r capel dwi ddim yn gwybod. Llenwi lawr llawr siŵr o fod. Bysa ni'n gallu llenwi siŵr o fod ochr, bydda rhywun arall yn llenwi ochr arall ar gweddill y canol, siŵr o fod o bobl a wnaeth broffes. A wnaeth broffes ar ryw bwynt. Ond efallai roedd y broffes yn siwtio ar y pryd. Meddwl nôl i dyddiau coleg, rhai yn ei broffes, pam? Achos roedd y byd yn ry wyllt. O na, 20 mlynedd nôl, dros 20 mlynedd nôl. Oedd y byd yn ry wyllt, ac roedd y Cristnogion yn bobl hapus, ac pobl o'n nhw'n teimlo'n gysurus yn eu cwmni nhw. Ac felly roedd rhai yn ymuno mewn gyda ni, ac yn gwneud proffes. Ond ar ôl cyfnod coleg, ar ôl y temptasiynau eraill i ddod, rai oedd yn fwy cyffyrddus iddyn nhw, yna roedden nhw'n troi cefn ar y broffes. A'r blynyddoedd wedi mynd heibio. I ddweud y gwir, mae'r math yna o broffes un weddol arwynebol yn un erbyn hyn sydd yn cael ei dderbyn fel yr un cywir yn y mwyafrif o gapeli. Hybyr y math yna o broffes, rhyw roi llaw i fyny neu gweddio rhyw weddi bach cyfleus, a mynychu ambell i gwrdd ac yna popeth yn iawn. Os dim eisiau newid mawr yn eich byd chi, os dim eisiau newid yn eich ymddygiad chi ac yn eich diddordebau, rhyw broffes sydyn, bedydd, ymaelodi, ac yna dyna ni. Cyn belled bod chi wedi gwneud hynny. Cyn belled bod rhyw gapel yn gallu dweud, mae'r rhain wedi dod mewn, maen nhw wedi gwneud proffes, ni wedi llwyddo cael nhw cael eu bedyddio ac cael rhyw sioe ac yn dweud, dewch mewn i weld, mae yna fedydd yn digwydd ac ar ôl y bedydd, maen nhw'n ymaelodi, ar ôl yr ymaelodi, popeth yn iawn, ond yna mae yna rhywbeth yn digwydd ar ôl cyfnod, dyn nhw ddim yn dod dim mwy. Ac ydy hwnna'n eich poeni chi? Ydy yn gwneud i chi bryderu beth amdana i? Wel, i ryw raddau fe ddyle fe, i bob un. Fe ddyle fe peri bod pob un o'n ni eistedd i fyny rhywfaint ac yn ystyried, wel, ble ydw i arni? Sut broffes sy'n gen i? Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y hyder yma, disgrifir yma, ac yna sail yr hyder ac yna canlyniad yr hyder. Wel, yn gyntaf, hyder. Mae'r adnod yn dweud, gan fod yn hyderus yn hyn. Gan fod yn hyderus yn hyn. Mae Paul yn gwbl hyderus yn yr hyn a ddywed. I ddechrau yn y benod, mae'n ddiolchgar ac mae'n llawen wrth feddwl am y Philippiaid, am y Cristnogion oedd yn yr ardal honno, yn yr eglwys hon, mae'n hyderus amdani nhw i ddechrau da. Ac mae'n ddiolchgar amdani nhw, ac mae'n llawen amdani nhw. Adnod 3, i'm Duw yr ydw i fy'n diolch ym mhob coffa amdanoch. Bob amser, ym mhob deisyfiad eiddof drosoch chwi oll, gan wneithir fy neisyfiad gyda llawenydd, o blegyd eich cymdeithas chwi yn yr efengil, o'r dydd cyntaf hyd yr awr hon. I chi wedi bod yn ffyddlon, ac mae'n peri llawenydd i mi. Nid fel falle bod wedi gweld mewn eraill, nid fel i ni'n gweld gymaint heddi, rhywun yn gwneud proffes ac yna mynd yn ôl i'r byd. Mae'n hyderus yn hyn, y bydd y gwaith a gychwynnwyd ynddynt, y bydd yn ei gwblhau pan ddaw Crist yn ôl. Mae'n hyderus yn hyn. Nawr, yn achos Paul, mae Paul yn ei brofi yn hyder prydferth a chadar. Mae yna rhywbeth am hyder yn does, sydd yn brydferth. Ond mae yna rhywbeth am hyder hefyd sydd yn gallu bod yn hyll. Ac i ni, falle yn yr oes i ni'n byw yn ddi, yn euog o'r math hyll o hyder. Hyder ffals. Hyder y byd. Ond nid yw hyder y byd yn hyder gwag ansicr.
I chi'n gweld dyn heddi yn sefyll I fyny ac yn gyhoeddi ei fod yn anorchfygol pan yn honni gall wrthwynebu unrhyw un. Dyna lle mae'r byd yn sefyll ac fel betai dim un person yn gallu symud ei safle fe. Mae mor gryf yn ei safbwynt. Doedd ddim yn ofni neb. Mae'n gadarn. Yn meddwl fi popeth yn iawn, gallu cario ymlaen gyda bywyd rywsut, ac yna mae'n dal rhyw germ fach. Ac mae'r germ fach yma, neu beth bynnag yw e'n dod ac yn llwyddo mynd i'r gwaed. Ac yna mae'r gwaed yn teithio o amgylch y corff. Ac mae yn creu difrod angheuol. Dwi'n meddwl un peth bach. Y dyn hyderus. Y byd hyderus. Na ges I raid i'r byd hyderus yma sydd yn sicr fod I bywyd nhw mynd I fod yn llawn pleserau. Na ges I raid i'r person yma wneud yw dod mewn cyffyrddiad a ryw afiechyd bach I wneud trwy anadlu fe, neu trwy lyncu fe, neu trwy gyffwr, neu beth bynnag, cyn belled bod yr afiechyd bach na ryw sut yn ffeindio ffordd mewn i'r corff, yna mae'n gallu teithio o amgylch y corff ac achosi difrod ofnadw. Dyma yw hyder y byd. Pan I chi'n gweld a chlywed cymdeithas yn canu clodydd ei hunan ac yn dyrchafu ei hun ac yn rhestru ei llwyddiannau, cryfderau. I ni'n gwybod mae hyder gwag yw e. I ni'n gwybod gall y peth lleiaf tynnu ei hyder I ffwrdd. Dim ond un peth bach sydd eisiau gwneud ac yna mae hyder y byd wedi ei dynnu ffwrdd. Dwi ddim yn dod ag unrhyw cysur yr hyder yma. I ni'n cael ein hyfforddi os ydych chi'n mynd I ryw gyfweliad neu gilydd, yr hyn sydd yn cael ei wneud erbyn hyn yw eich dysgu chi I werthu eich hunan ac I ddweud pa mor dda I chi ac I ddweud pa mor hyderus I chi. Ac os ych chi'n dod drosodd yn hyderus, gan amla fe gewch chi'r swydd. Y rai mwyaf hyderus fydd yn cael y swydd. Y rai mewn geiriau eraill sy'n gallu dweud y fwyaf gelwydd fydd yn cael y swydd. Os allwch chi mewn I ryw gyfweliad a dod drosodd yn berson sydd yn llawn hyder, a bod yr hanner y pethau chi'n dweud ddim yn wir, cyn belled bod chi'n gallu twyllo y rai sydd yn eich cyfweld chi, bod chi yn hyderus yn y pethau, bod chi wedi darllen I fyny ar y termau ac chi'n gollwng ambell I derm I fewn, dyna beth sy'n gweithio dyddiau hyn. Sym rhaid I chi fod wir yn dda yn y swydd, sym rhaid I chi fod yn berson onest, cyn belled bod chi'n hyderus, ond mae'r hyder yma'n wag, achos cyn bo hir, ar ôl chi cael y swydd, byddwch chi'n profi I bawb nad oeddech chi'n heiddi fe yn y lle cyntaf. Yn erbyn hynny, mae'r I hwyr, chi wedi gael e, chi wedi llwyddo. Ond mae e'n beth afiach pan I chi'n gweld hyder y byd. Mae'n rhywbeth hyll iawn i'w brofi. I chi'n gweld nhw'n dweud ambell I beth. Fi siŵr fod I chi wedi profi hyn, I chi wedi eistedd falle yn eich swyddfeydd, a chi'n clywed rhywun yn datgan rhywbeth llawn hyder a balchder, ac I chi'n gwybod fel ffaith bod nhw'n anghywir. Ond eto I gyd, bod nhw'n llawn hyder, ac maen nhw'n gallu twyllo'r mwyafrif, ond falle bod chi'n gwybod bod nhw'n anghywir. Ond does dim ots, yma'r hyder yno, ac mae'n beth afiach I weld. Dyma beth sydd yn digwydd yn y byd I ni'n gweld o'n cwmpas ni. Ac pan I chi'n edrych ar y math yma o berson, does ganddyn nhw ddim cysur, yn rhedeg I ffwrdd o bob un peth. Maen nhw'n edrych ar y byd o'n I mewn sgwrs yn ddiweddar ac nhw'n disgrifio cymdeithas a natur cymdeithas a pa mor afiach yw cymdeithas. Ac pan yn ceisio rhoi atebion iddyn nhw, doedd dim ateb ganddyn nhw, dim dadl yn erbyn y peth, ond nhw'n dal yn ddall yn dod nôl I ddweud, ie, ond mae yna'n broblem yn cymdeithas a beth sy'n mynd I ddigwydd I cymdeithas. Ond maen nhw mor hyderus yn I pechod nhw, maen nhw mor hyderus yn y pethau maen nhw'n beirniadu ac yn cario ymlaen yn y pethau yna, ond maen nhw dal I weld, mae yna broblem yn cymdeithas, ond maen nhw mor wag, dyn nhw ddim yn gallu gweld bod I balchder nhw a'i hyder nhw yn ei byd bach nhw, bod e ddim yn rhoi ateb iddyn nhw. Does dim ateb ganddyn nhw yw problemau personol nac I gymdeithas. Dyn nhw ddim yn deall pan bod y pethau yma'n digwydd. Ond dyna I chi wahaniaeth. Yr hyder sydd gan rhai yma heddi a'r hyder sydd gan Paul. Yr hyder sydd gan y Cristion. Dyma I chi'r hyder. Dyma'r wahaniaeth sydd yn hyder eich cyfoedion chi, eich ffrindiau chi, yn eich swyddfeydd chi, yn eich ysgolion chi. Chi'n clywed yr hyder fyna, ac mae'n hyder wag, a gan amla yn hyder twyllodrus. Ond gwrandewch chi ar y hyder yma, mae Job yn disgrifio fe, yn Job 19, canys mae fi a wn, fod fy mhrynwr yn fyw,
ac y saif yn y diwedd ar y ddaear. Dyna chi hyder. Ewch chi mewn I cyfweliad y dwedwch na. Mae fi a fod fy mhrynwr yn fyw. O na fyddwn ni'n gallu siarad fel hyn. Mae'r salmydd yn datgan yn salm 125 na ddwy adnod gyntaf. Yr rhai a ymddiriedant yn yr arglwydd fyddant fel mynydd Seion. Yr hwn ni syflir, ond a beri yn dragowydd. Yr rhai sy'n ymddiried yn yr arglwydd, y Cristion, mae yn gadar, mae yn hyderus. Sut I ni? Mae fel mynydd. Allwch chi fynd i'ch mannau gwaith chi. Allwch chi sefyll yng nghanol y pechod a'r tywyllwch a'r anobaith, yng nghanol I balchder a'i hyder nhw. Ond all y Cristion sefyll fel mynydd Seion. Ar adnod 2 yn mynd mlaen fel y mae yn Jerusalem a'r mynyddoedd o'i hamgylch, felly y mae yr arglwydd o amgylch ei bobl o'r pryd hwn tan pryd hyd yn dragowydd. Dyna chi hyder y Cristion. Y mae'r Cristion yn gallu cael yr hyder yma sydd fel y mynyddoedd, y mae Duw yn ei amgylchynu fe. Y mae'n gallu sefyll yn gadarn yn wyneb holl stormydd bywyd. Mae'n gallu edrych ar y byd yn gwybod y rhesymau a gwybod beth yw'r atebion am y problemau. Mae'n gallu dweud I chi'n gallu, petai chi'n mynd I unrhyw le nawr ac yn siarad gyda unrhyw un o'r byd, a petai nhw'n siarad am problemau'r byd, mi fydda'r Cristion yn gallu dweud pam. Gyda hyder bod y byd fel ag y mae e. Ac yna mi fydda'r Cristion yn gallu dweud wrthyn nhw, sut fedrwch chi wella'r peth? Ac fe fedrwch chi ddweud gyda hyder, mi beth yw'r ateb. Pam? Mi fod fy mhrynwr yn fyw. Dwi'n gwybod beth yw'r broblem. Nawr, nid hyder yn fy ngallu fi yw hwnna. Petawn ni'n siarad am unrhyw beth arall, fydde dim llawer o hyder gen I. Petawn ni'n siarad am y system addysg sydd dros y lle I gyd gyda'i syniadau gwirion I gyd, a petai rhaid I fi sefyll o flaen neuadd llawn o athrawon am y pethau mwyaf newydd, bydde dim lot o ddiddordeb dy fi, achos mae mwyafrif o'n nhw'n syniadau gwbl hirt. Ambell I beth da fan hyn fan draw, ond bydde dim lot o hyder da fi yn hwnna, achos erbyn hyn, I chi ddim yn gwybod be mae pobl yn dweud. Ond un peth byddwn ni'n gallu gwneud, byddwn ni'n gallu sefyll o'i blaen nhw'n dweud hyn, dwi'n gwybod beth yw'ch problem chi. Dwi'n gwybod pam fod problemau yn yr ysgolion. Dwi'n gwybod pam fod problemau yn y cartref. Dwi'n gwybod pam fod problemau yn y gymdeithas. Dwi'n gwybod, achos mae gair Duw yn dweud wrthai, dyma'r hyder sydd gan Paul, dyma'r hyder sydd gan Job, dyma'r hyder sydd gan Dafydd y Brenin. Nid hyder gwag balch arwynebol y byd. O, na falchder sydd yn y byd. Dyna falchder, dyna lle maen nhw yn ei cael eu cymwysterau nhw. Ac maen nhw'n medru drychwch arno fi, dwi wedi llwyddo. Ac yna yn y byd chwaraeon, drychwch arno fi, dwi wedi llwyddo. Yn y byd busnes, drychwch arno fi, a dwi wedi llwyddo. Ac yna maen nhw'n dal rhyw anwyd bach, ac yna mae'n mynd yn waith ac yn waith, ac maen nhw'n sal pethau gwan I nhw. Yna mae rhywun yn dweud celwydd amdano nhw ac mae wedi dinistio'r cyfan, dyna'i hyder nhw, hyder gwbl wag. Ond mae'r Cristion beth bynnag. A mae dal yn gallu dweud, mi fod fy mhrynwr yn fyw. Byddant fel mynydd Seion. Ioan 10 adnod 28, a minnau ydw I fy rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfergollant byth, ac ni ddwg neb pwynt allan o'm llawi. Dyna pam mae'r Cristion yn gallu bod yn hyderus. Pam? Mae Duw wedi rhoi bywyd tragwyddol, ac ni fydd yn ei golli fe byth, ac ni fydd neb yn ei dwy'n allan o law Duw. Dyna'r addewidion. Neb. Sym os be maen nhw'n wneud, allan nhw ddinistio'ch bywyd chi, allan nhw ddinistio'ch cymeriad chi, ond fedra nhw ddim dinistio hyn, fedra nhw byth eich tynnu allan o ddwylo Duw. Dyna chi sicrwydd, dyna chi gydernid, bywyd tragwyddol, nid dros dro, ond am tragwyddoldeb. Mae Pedr yn dweud yr un peth, 1 Pedr 1 adnod 5, yr rhai trwy allu Duw, ydych gadwedig trwy ffydd iachawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf, reit i'r diwedd. Dyna'r hyder, y sonir amdano fan hyn, mae'r hyder sydd gan y Cristion yn hyder sydd yn mynd I bara bywyd ac mewn I dragwyddoldeb. Dyna chi hyder, mae'n lot gwell ag unrhyw hyder y byd. Falle byddwn ni mewn I gyfweliad a ddim yn gwneud yn dda iawn,
Ond hwnna ddim yn bwysig, falle mae ddim mor hyderus o rwy'n arall, falle mae'n gallu dweud gymaint o gelwydd ar rwy'n arall. Ond un peth fyddwch chi'n gallu wneud, os ydych chi'n Gristion, mi fyddwch chi'n gallu fod yn hyderus yn hyn, y bydd Duw yn eich tywys yn ddiogel o'r dydd hwn hyd tragwyddoldeb. A fyddwch chi'n gallu sefyll fel mynydd Seion, ac mi fyddwch chi'n gallu dweud, mi hwn fod fy mhrynwr yn fyw. A dyna'r peth bwysicaf, mae hwnna'n bwysicach nag unrhyw beth arall. Wel, yn ail felly, beth yw sail yr hyder? Mae'n iawn dweud bod yna hyder, a mae'r hyder y byd yn hyll, yn afiach, ond mae hyder y Cristion yw'r peth prydfertha fedrwch chi weld. Wel, mae Adnod 6 yn dweud wrthyn ni, gan fod yn hyderus yn hyn. Y bydd i'r hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Sut gall y Cristion fod mor hyderus? Sicr, dyw e ddim yn hyder yn ddoi hun fel y byd. Mae hyder y byd yn hyder personol yn ei cryfderau nhw, yn ei personoliaeth nhw, yn ei gallu nhw, neu beth bynnag yw e. Ond nid felly'r Cristion. Dyw e ddim yn hyder yn ddoi hun, ffolineb llwyr bydd hynny. Dychmygwch, petai Cristion yn siarad fel hyn, ei fod yn hyderus ar y sail pwy oedd e, neu pwy oedd ei rieni fe, ffolineb bydd yn siarad felly. Petai yn siarad mor hyderus, oherwydd yr hyn mae e wedi wneud, ei weithredoedd, da, mynd dwi'n hyderus, mi fod dwi'n sefyll fy mynydd Seion, dwi'n gadar am dragwyddoldeb pam, achos dwi wedi bod yn dda. Dychmygwch pa mor ffôl bydd hynny. Bydd hwnna ddim yn rhoi hyder, achos chi sydd wedi penderfynu beth yw'r lefel. Os ych chi'n mynd nôl eich gweithredoedd da chi, falle bod chi'n meddwl bod chi wedi bod yn aberthol, neu'n gryfyddol iawn, wedi rhoi blynyddoedd o wasanaeth, ac felly chi'n dweud dwi'n hyderus ar sail fy mod i wedi rhoi 7, 8, 9 mlynedd o wasanaeth i'r eglwys, ac oherwydd hynny mi rydw i fy'n hyderus i chi'n croesi bysedd yn gobeithio bydd Duw yn derbyn a bydd yr gwasanaeth chi yn ddigon da. Dyw'r hyder na ddim yn un dda iawn ag yw. Os chi dal ddim yn siŵr os yw'ch gweithredoedd chi yn ddigon da, pam wneithoch chi fe? Pam fuoch chi mor ffyddlon i'r capel? Pam i chi wedi bod yn helpu'ch cymdogion cymaint? Pa beth yw'r pethau yn ei gyd? Maen nhw'n wag fel y byd. Maen nhw'n frwnt hyd yn oed. Mae'r rhesymau ni'n gwneud pethau mor frwnt gan amla. A mae'r cyfan yn dod yn fer o ogoniant Duw. Ni fyddai'r un o'r heini yn ddigon da, nac yn ddigon cardan i roi'r hyder mae Paul yn sôn amdano. A ydych chi yn pwyso ar eich enw da, eich gweithredoedd, hyn i chi, falle dadlech bod chi eich cyfeillion yn meddwl yn uchel ohonoch chi eich bod yn biler cymdeithas, ond nid oes na rai felly. Falle bod hwn yn digwydd, gallai ddigwydd yn y ddinas, siwr o fod, yn y gymdeithas Cymraeg, falle yn cwrdda lot o Gymru yng Nghaerdydd, efallai, a fod pawb yn edrych i fyny atoch chi ac yn dweud, wel, mae'n dod i'r pethau, helpu'r achos Gymreig, ac yn helpu'r iaith Gymraeg, ac yn helpu'r ysgol Sul, a dyna beth, ac yn y pentrefi bach yng Nghymru, falle bod chi wedi cadw'r capel i fynd am flynyddoedd, ac bod pobl yn edrych arnoch chi fel rhyw biler yn y gymdeithas i chi ddim wedi wneud hyn, ddim wedi yfed, ddim wedi wneud hyn, ddim wedi mynd i'r llefydd yma'r nos Sadwrn, ac i chi wedi cadw'n ffyddlon, chi wedi cadw'r Sul, ac i chi meddwl, ar sail hynny, dwi'n obeithiol, dwi'n hyderus, ond croesi bysedd, dwi'n eisiau bod yn or hyderus, ond dwi'n gobeithio bydd Duw yn ddigon bodlon gyda fy mywyd i pan ai mewn i dragwyddoldeb. Ond nid dyna beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn, gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd i'r hwn a ddechreuodd ynoch waith da. Hydera'r Cristion, mae'n hyderus gan mai sail ei hyder, yw i Dduw ddechrau'r gwaith ynddo. Dyna sail hyder Paul, dyna sail Job, dyna sail hyder Dafydd, dyna sail hyder Pedr, dyna sail hyder y Cristion, yw i Dduw ddechrau'r gwaith ynddo. Y bydd i'r hwn a ddechreuodd ynoch waith da. Hydera nid oherwydd iddo benderfynu credu, neu iddo fe benderfynu gwella ei hun, achos gall y pethau mae gyd ddiflannu, ond hydera oherwydd i Dduw ddechrau'r gwaith ynddo fe. Ydych chi yn hyderus ar y lefel yna? A dyna yw yr hyder sydd ganddo chi.
Chi'n hyderus I fyw ac yn hyderus I farw ar sail mae Duw sydd wedi gwneud y gwaith yn eich calon chi. Achos os yw ar unrhyw beth arall, mae e'n ddiwerth. Ond dyna chi gadernid. Mae Paul yn gadarn iawn yn ei hyder. Mae'n pwyso fe I gyd ar gymeriad perffaith Duw, ar priodaleddau Duw. Mae hynny'n mynnu cadernid, mae'n mynnu hyder. Mae person Duw yn mynnu y bydd y gwaith a gychwynodd yn cael ei gwblhau. Os mae Duw sydd wedi cychwyn y gwaith yn eich calon chi, yna gall y Cristion fod yn hyderus y bydd Duw yn ei gwblhau, achos nerth Duw. A Paul yn gwybod am ddoethineb Duw. Ni fyddai wedi dechrau gwaith os nad oedd Duw yn gallu orffen. Mae doethineb Duw yn berffaith. Ac mae Paul yn gwybod, os ydy Duw yn berffaith yn ei ddoethineb, bydde fe ddim wedi cychwyn y gwaith, ond I bai fod yn gallu gorffen y gwaith. Ac felly mae'n gwybod, gan mae Duw sydd wedi cychwyn y gwaith, rhaid ei fod yn gallu gorffen y gwaith. Dyna chi synwyr cyffredin. Mae eisiau defnyddio synwyr cyffredin pan ni'n meddwl am yr ysgrythyr hefyd. Mae'n synwyr cyffredin ysbrydol. Mae Duw yn ddoeth, ni fydde fe wedi dechrau, ond I bai bod e'n gallu orffen e. Mae Duw yn holl bwerus. Os iddo ddechrau'r gwaith, yna yn sicr ni fyddai dim yn dod ar draws ei lwybr gall rwystro iddo orffen y gwaith. I chi'n gallu meddwl am unrhyw beth y bydde'n dod ar draws llwybr Duw, fydde'n stopio Duw rhag gorffen y gwaith. A fyddech chi'n meddwl gall eich ffrindiau chi ddod ar draws llwybr Duw a dinistrio cynlluniau Duw yn gweithio yn eich calon chi. Ydych chi'n meddwl ni? Ydych chi'n meddwl y bydde eich teulu chi yn gallu rwystro chi rhag dod at Duw a rwystro cynlluniau Duw? Does dim byd yn mynd I gallu rwystro. Does dim un amgylchiadau bywyd yn gallu rwystro. Mae nerth Duw yn holl bwerus. Mae Paul yn gwybod bod Duw yn dduw sydd yn ddigyfnewid. Mae Paul yn gwybod ar ôl I dduw addo, na all Duw newid ei feddwl. Dwi ddim yn bosib I dduw newid ei feddwl. Mae Paul yn gwybod hynny o'r dysgeidiaeth sydd yn gair Duw, o'r disgrifiadau o'i brofiadau fo Dduw. Mae gair Duw yn dweud bod Duw yn ddigyfnewid. Ac os ydy Duw yn addo rhywbeth, Duw ddim yn bosibl iddo fe newid ei addewid e. Ni fydd yn digaloni o'i bobl e. Fydd ddim yn meddwl, wel iawn, dwi'n mynd I ddechrau gwaith yno chi, ac ar ôl cyfnod mae wedi gweld, wel dyna Sion. Maen nhw wedi gadael fi lawr. Ac mae'n digaloni ynddyn nhw, ac dwi ddim yn cwblhau'r gwaith. Dwi'n ddim yn bosib. Mae Duw wedi addo, ac os yw wedi addo, fe fydd e'n gallu ei orffen e. Mae'n gwybod y bydd e'n ffyddlon i'w air. Os na ddewid yng ngair Duw sydd yn rhoi gobaith I chi. Gai ofyn I chi, os na rhyw adnod I chi wedi darllen yng ngair Duw ac I chi yn pwyso'r hwnna'n aml. Mae gair Duw yna ac mae yna ddewid yna ac I chi'n pwyso ar y ddewid. Ydych chi yn sylweddoli na all dim byd rhwystro Duw rhag cadw'r y ddewid hwnnw. Rhaid iddo gyflawni. Ydych chi wedi dod i'r man yna? Lle chi'n pwyso ar y ffaith na all Dduw newid I feddwl am yr addewid unigol hynny. Hynny yw pob un a ddaw ata fi nes bwrio fe falle'n byth. Dyna chi addewid. Wel, ydych chi wedi dod at Grist dan bwysau edi fe y pechod ac yn edi farhau o'ch pechod ac yn galw am trigaredd. Ydych chi wedi dod? Wel, beth yw'r addewid e? Ni fydd yn troi neb I ffwrdd. Ydych chi yn sylweddoli hynny? Ydy'n dod â cadernid I chi? Os dywedodd Duw iddo anfon ei fab i'r byd, ac iddo gyflawni'r ddeddf yn berffaith, iddo fodloni gofynion y ddeddf am berffeithrwydd, ac yno iddo fynd i'r groes a chymryd ein cosb ni am ein methiannau ni, ac os gwnaeth Crist hyn, sut na all y Cristion fod yn hyderus? Pan y mae Duw wedi anfon ei fab, ac bod Iesu Grist wedi dod yn ifydd ac wedi byw y bywyd perffaith ac wedi cymryd y gosb ar y groes. Sut na all y Cristion fod yn hyderus felly? Rhufeiniaid 8, gyndewch ar yr adnodau yma, 33 ymlaen. Pwy
a ri ddim yn erbyn etholedigion Duw. Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau. Pwy yw'r hwn sydd yn damnio? Crist yw'r hwn a fi farw. Ie, yn hytrach yr hwn a gyfodwyd hefyd. Yr hwn hefyd sydd ar ddeheulaw Duw. Yr hwn hefyd sydd yn erfyn trosom ni. Pwy a'n gwahanan i yw'r gariad Crist? A'i gorthrymder, neu ing, neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu embydrwydd, neu gleddyf. Megis y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n dir ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa, eithir yn y pethau hyn oll, ydym yn fwy na choncwerwyr trwy'r hwn a'n carod ni, canys y mae'n ddiogel gennyf, na all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu ni oddiw'r gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dyna i chi gadernu, dyna chi hyder, yn hyder yn beth, yn ein Duw ni, yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe sydd wedi gwneud y cyfan, os mae fe cychwynodd y gwaith, beth all dinistrio hynny? Gen i ofyn y cwestiwn yma, beth oedd y gwaith te? Os mae Duw sydd wedi cychwyn y gwaith, sydd yn rhoi fath hyder i ni, os mae cymeriad perffaith, holl alluog, holl bwerus Duw sydd wedi cychwyn y gwaith yna ni, dyna'r rheswm am ein hyder ni, beth yw'r gwaith sydd wedi gychwyn? Achos ni'n gwybod beth bynnag oedd y gwaith, rhaid oedd iddo lwyddo, gan mae o Dduw ydoedd. Ond beth yw'r gwaith sydd yn para am dragwyddoldeb? Wel, y gwaith a disgrifir yma yw gwaith gras yn y galon. Dyna'r gwaith sydd yn parhau. Y gwaith o achub yr enaid, y gwaith o agor llygaid yr enaid i weld angen am weredwr. Dyna'r gwaith sydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn. Gwaith pwy yw y gwaith y drindod, y mae'r tad yn cynllunio'n rhagwyddoldeb ac yn ethol i bobl. Mae'r mab yn dod yn ifydd ac yn byw trosom ac yn marw trosom. Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn plannu hedyn bywyd yn yr enaid. Mae'r drindod wrthi. Duw sydd yn dangos i ni'n cyflwr trienus o dywyllwch a phechod. Duw sydd yn dangos i ni'n hanobaith ar ein pennau'n hunan. Duw sydd yn gwneud y cyfan. Mae'n dangos i ni. Dyma'r gwaith. Mae'n rhaid i Dduw ddangos i ni ein cyflwr trienus. Nid gwaith bach yw achub enaid, nid gwaith bach yw trawsnewid enaid o feddiant tywyllwch i deyrnas o leini. Mae hyn yn dasg amhosibl i ni yn ein cyflwr o farwolaeth. Ni ddim yn gallu helpu'n hunan. Does dim un enaid yn gallu helpu ei hunan. Mae yn gwbl farw. Dwi ddim yn gallu cynhyrfu'r dyfroedd i beri i'r enaid ymddiddori ym mhethau ysbrydol. Mae emynau yn ddiflas, mae pregeth yn wastraff amser, mae darllen gair Duw yw'r peth gweitha gallaf fe wneud. Dwi ddim yn gallu wneud i'w hunan i ymddiddori yn y pethau hyn. A dwi'n sancteiddrwydd sicr y ddim o unrhyw ddiddordeb iddo fe. Mae yn farw. Mae Duw yn gwneud y gwaith yma, mae'n rhoi bywyd yno. Mae'n rhoi natur newydd i ni. Mae e'n maddeu'n holl bechodau. Mae e'n golchi'r enaid yn llwyr lan, wrth i'r enaid weld i bechod, ac mae'n cael ei dywys gyda'r ysbryd glân at y groes, ac wrth iddo weld yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, yn marw yn ein lle ni, ac mae'n galw am drigaredd, ac mae'r gwaed a lifodd yn ei olchi fe'n lan. Duw sy'n gwneud y cyfan, ef sydd yn peri yr ymateb cyntaf at bethau ysbrydol. Fe sy'n cychwyn y gwaith, y tro cyntaf i chi eistedd i fyny mewn pregeth. Ydych chi'n gallu cofio hynny os ych chi'n Gristion? Os nad ydych chi pwy awyr, falle bod yn digwydd heddi, sil ar ôl sil, chi'n eistedd yma ac ddim yn symud dim i ddweud y gwir, falle bod chi ddim yn ymateb o gwbl, ond yna chi'n cofio'r tro cyntaf, i chi eistedd i fyny mewn pregeth, i chi wedi deall am y tro cyntaf beth yw eich cyflwr, chi wedi gweld eich pechod am y tro cyntaf. Pwy achosodd hyn? Duw perodd hyn i fod. Duw trwy'r ysbryd glân sydd wedi agor eich llyged i weld eich angen am weredwr. Dyna'r gwaith, y gwaith o achub enaid. Dyna beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn, bod Duw yn cychwyn ynoch chi gwaith, ond sylwch, mae'n waith da. Dyna beth mae'n dweud. Mae'r hedyn sancteiddrwydd sydd yn cael ei blannu yn yr enaid yma'n dda. Pan daw ag enaid o dywyllwch i oleuni, mae'n dda. Nawr mae'r enaid yn byw i'r pwrpas y creuwyd ef, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, mae hwnna'n waith da.
Wedi sylweddoli, mae'n dda i chi, i'r unigolyn. Chi wedi cael bywyd newydd, chi deall eich pwrpas mewn bywyd. Mae gennych chi heddwch a Duw llawenydd yn eich calon, sicrwydd y fywyd tragwyddol, mae'n dda iawn i chi. Mae wedi traws newid eich bywyd chi, a mae wedi rhoi pwrpas i fywyd i chi. Mae'r heddwch yma, mae'r baich wedi syrthio ar eich ysgwyddau chi, ac mae yna lawenydd yn eich calon chi. Dyna i chi'r Cristion, ond mae hefyd yn dda i gymdeithas. Pan mae enaid yn troi o dywyllwch i oleuni, dyna i chi effaith ar gymdeithas, a mae fel halen. Mae'n puro cymdeithas. Rowch chi rhywun sydd wedi dod o dywyllwch i oleuni yn eich swyddfa, yn eich stafelloedd a thrawon chi, yn eich dosbarthiadau ysgolion chi, yn eich strydoedd chi, yn eich cartref chi. Rowch chi Gristion fyna, dyna chi effaith da. A mae e'n traws newid y lle. Mae hefyd yn dda i'r eglwys, mae'n cryfhau ei bobl. Mae e'n dda, fe ddaw a gogoniant i Dduw pan mae enaid yn cael ei achub. Mae'r gwaith yma sydd yn cael ei gychwyn gan Dduw a'i gwblhau gan Dduw yn waith da sydd yn dod â gogoniant i Dduw. Dim syndod i Paul ddweud gan fod yn hyderus yn hyn. Mae Dduw sydd wedi cychwyn y gwaith yno chi. Ai dyna math o brofes sydd â chi? Ai dyna yw eich hanes chi? Petai chi'n rhoi eich tystiolaeth chi? A fyddech chi'n gallu dweud mae'ch tystiolaeth chi yw i Dduw gychwyn y gwaith. Bod y cyfan o Dduw. Iddo fe yn neud y gwaith a'i fod yn waith da, ac ar sail hyn eich bod chi'n hyderus. Wel, yn olaf ac yn sydyn, beth yw canlyniad yr hyder? Wel, canlyniad y gwaith, fe fydd yn ei gwblhau. Fe fydd Duw yn ei berffeithio gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd i'r hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Chi'n gwybod pan ddown ni at Grist, yr ydym yn derbyn iachawdwriaeth gyflawn a chybiaeth lawn. Mae ddeir pob un pechod, fe golchir pob un staen. Ond i ni dal yn ein cyrff pechadurus ac ni dal yn byw ar y ddeir. Ond hynny'n wir, mae e'n iachawdwriaeth gyflawn ac i ni'n profi hynny ar ryw lefel nawr. Mae yna fyddeiant lawn i ni'n blant i Dduw yn llwyr nawr. I ni ar ein ffordd i'r nefoedd nawr. I ni'n profi'r nefoedd hyd yn oed nawr. I ni'n cael blas o'n fe nawr. Mae'r holl beth yn gyflawn nawr a does dim byd yn gallu newid hynny. Ond i ni dal yma ar y ddeir. Llawer wedi marw cyn hyn ac wedi cyrraedd y nef yn ddiogel. Ar un ystyr mae'r gwaith wedi ei orffen ac wedi ei gwblhau cyn i Iesu Grist dychwelyd i'n plith. Mae yna rai wedi marw, canrifoedd o Gristnogion wedi marw ac maen nhw wedi mynd i'r nefoedd ac ar un lefel mae e wedi cwblhau. Maen nhw yno'n ddiogel. Ond ceir ystyr llawnach hefyd. Fe fydd y gwaith yn cael ei gwblhau yn yr ystyr llawnach pan dychwelo Crist i'r ddaear. A phan ddaw yn ôl, fe fydd yn ddydd buddigoliaethus. Fe atgyfodir y cyrff a gelwyr hwy oll i fyny at Grist. Fe golchir ymwneud pob deigryn. Sancteiddiau'r yn llwyr pob un o'i bobl. Bydd yr un arweiniodd ni at y groes ar y cychwyn yn ein harwain ni at y goron. Dyma i chi yn yr ystyr llawnach o'r gair. Felly yn sicr ar un lefel pan fydd ein bywyd ar y ddaear yn dod i ben, fe fyddwn ni'n ddiogel, yn cael ein tywys yn ddiogel i'r nefoedd a fydd y gwaith wedi ei orffen. Ond bydd wedi cael ei orffen yn gyfan gwbl pan fydd Crist yn dychwelyd. Mae Hendrickson yn dweud am yr adnodau yma, mae'n disgrifio bricsen. Ac mae'n disgrifio'r fricsen fel un yn edrych yn weddol orffenedig ar ei phen ei hun. Petai gen i fricsen yn fy llaw i nawr, un coch, glân, newydd cael ei greu. Ac mi fyddwch chi'n dweud, wel, mae e'n orffenedig, mae e'n iawn, mae'n sgleinio, mae'n barod ar gyfer beth bynnag mae wedi orffen. Ac eto ar ben ei hun, mae'n ymddangos yn unig ac yn amddifad. Tan yr rhoddir yn ei lle mewn rhesi o frics sydd yn ffurfio wal. Ac felly sydd yn wir am blant Duw, fel meini byw byddwn yn ffurfio teml gorffenedig pan ddaw Crist yn ôl. Bydd y gwaith yn cael ei gwblhau yn llawn, ac mae Paul yn hyderus y bydd y saint yn dyfal parhau tan y dydd hwnnw, gan i Dduw gychwyn y gwaith ynoch a'i fod wedi addo ei gwblhau. Os ydy Duw wedi dechrau'r gwaith, y mae e'n addo ac yn abol i'w orffen.
Ac fe fydd e'n gorffen ac yn ein tywys ni mewn i wogoniant ef. Gael ddweud hyn wrth gloi, peidiwch a bodloni ar unrhyw waith. Peidiwch bodloni ar eich gwaith eich hun, eich ymdrechion eich hun. Peidiwch a bodloni ar ryw ymdrechion crefyddol, eich bod chi yn trio fod yn garedig, mynd i'r capel, ond pwyswch ar waith Duw yn unig ac yn llwyr. Pwyswch ar yr hyn a wnaeth Crist drostoch chi. Pwyswch ar waith yr ysbryd glân yn eich enaid chi. Galwch arno fe, o gwnaed i'r gwaith, dwi ddim eisiau pwyso ar unrhyw beth dwi wedi wneud. O na fydde Duw yn cychwyn y gwaith yn eich calon chi. Yna fe allwch bwyso'n hyderus, y bydd yn ei gwblhau, a'ch tywys i'w gwmni rhyw ddydd. O na fyddech chi yn galw arno fe, mae gwaith felly chi moyn, dyna chi hyder. Dwi ddim yn hyder llawn balchder, dwi ddim yn hyder ffals. Mae'n hyder ein bod ni'n gallu dweud ein bod yn pwyso ar Grist. Mae gwaith Duw yn yr enaid sydd yn wneud yn gadar. O ble i chi arni? Beth yw eich proffes chi gan fod yn hyderus yn hyn? Na bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am dy drigaredd, i ni'n diolch i ti am ffordd i'ch awdwriaeth, ac i ni yn gweddio o Dduw y bydde ti yn cychwyn gwaith yn enaid rhywun hyd yn oed heddiw, ac y bydd y gwaith yma i'r clod i'th enw di. Ter da tywallt y lan ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 526, 526 o sgwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. 526 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.